Сирием щыпсэурэ адыгэу гумэкӏ хэфагъэхэм хэкужъым ыӏэ афищэигъ. Къэкӏожьы зышӏоигъохэм къэралыгъо ӏэпыӏэгъу аратыным фэхьазырых. Апэрэ унагъоу къеблэгъагъэхэм апэгъокӏыгъэх ыкӏи ягупсэфыныгъэ ыуж итых лъэпкъ ӏофхэмкӏэ комитетыр, Адыгэ Хасэр, къэзгъэзэжьхэрэр хэкужъым хэгъэгъозэжьыгъэнхэмкӏэ гупчэр ыкӏи ӏэпыӏэгъу фондыр. Сирием къикӏыжьыгъэхэм тиӏофшӏэгъу Къуижъ Аминэт зэдэгущыӏэгъухэр адишӏыгъэх. Анахь шъхьаӏэу къыхагъэщыгъэр, агъэзэжьын гухэлъ яӏэп, хэкужъэу агъотыжьыгъэм щырэхьатыгъэх. Мыхэр нахь сигум нахь пэблагъэх, шӏу сэлъэгъух. Етӏуанэ сишъхьэгъусэм иӏэмэ-псымэхэу щытыгъагъэх. Мыр Адыгэ Хасэу ары, адыгэхэм ыпэкӏэ зыгорэ къахъулӏэмэ яӏоф зэрэзэхахыщтыгъагъэхэр. Тарихъым къытыригъэзэжьыгъ. Лӏэшӏэгъурэ ныкъорэкӏэ ятэ пӏашъэхэм хэкужъыр къязгъэбгынагъэ зэо машӏом ибзыйхэм джы Къэншъэо Кариман Адыгеим къахьыжьыгъ. Тхьамафэ нахь хъугъэп, ау чӏынэлъитӏум язэфэмыдэныгъэхэр зэхэугуфыкӏыгъэу къепчъых. Цӏыфым хабзэу яхэлъхэр дахэу мэзекӏох, гъогу зэпычынрэ къэбзэныгъэмрэ. Урысхэм зэӏуакӏэу закон горэ щыӏ. Закон горэ щыӏ. Кариман юристэу илъэс тӏокӏырэ блырэ къалэу Шам щылэжьагъ. Къэкӏожьын зэхъум ӏэнатӏэри къыгъэтӏылъыгъ, унэри къыбгынагъ. Ыкъоу Мэщфэшӏу ӏумаф мэзэ заулэ хъугъэ Адыгеим зыщеджэрэр. Чӏыгужъым щызэрэгъотыжьынхэр, лӏэужхэр щапӏунхэр хэхэс гъашӏэм щызыдаӏыгъыгъэ хъопсапӏ. Хэмэ къэралым тигъашӏэ къыщытхьыгъ. Тиӏялэхэр ныбжьиӏэу ми къэсщэжьыщ, сӏялэр къэсщэжьыгъ. Кӏо пшъашъэр Тхьэм насып иӏэмэ ари къэкӏожьын. Яӏялэхэр ми къыщытэджынхэу, щыпсэунхэу Тхьэм селъэӏу. Ар мо дэкӏхэмэ шхъонтӏэгъакӏэм телъадэхэу, мыщынэхэу, ягу изэу къэтэджынхэу Тхьэм селъэӏу. Кариман ипшъашъэ Сирием къэнагъ. Ар унагъо бэмышӏэу ихьагъ. Благъэхэр тхылъ гъэхьазырыным джы пылъых. ӏэкӏыбым къэнагъэхэм япхыгъэ гумэкӏхэм зэлъаштапэ зыхъукӏэ, Кариман иӏахьылым адэжь макӏо. Цэй Аладдин, адыгэхэмкӏэ Пщымаф, ящэнэрэ гъогогъоу унэгъо хъызмэт ышӏэн фае мэхъу. Джы псэупӏэ фэхъугъэр хэкужъыр ары. Япэрэр тиӏэлэ дэдэу джа илъэс тӏоӏим ситэу Джулан районыр зэошхо зыщэхъум Израилрэ Сириемрэ тыкъикӏынэу хъугъэ. Тыкъикӏын зэхъум тиӏапӏи сыди зы цэ къитхыгъэп. Сэ цуакъоу сыкъызэрекӏуагъэр зы километрэ тӏо лъэсэу сыкъакӏуи щызлэжьагъ гъогуми. Гъогум щызлажьи, Дамаск къалэ тыкъакӏуи, кӏо джы мый фэдагъэп, Дамаск къалэ школхэм такӏагъэтӏысхьагъ, зы ӏоблэ цӏыкӏу горэ къытати, афэдэу шхыныр къыпщэрыхьыгъэу къытфахьымэ, кӏо, алхьамдулилла джы тыкъызыхэхьахэми дахэ къытаӏо, тагъэгушхо. Зы цэ тиӏагъэп. Ишӏэрышӏэу тежьэжьи унагъо тшӏагъэ. Илъэс тӏоӏитӏурэ тфырэ нэужьы джыри Зэ унагъо тшӏэжьынэу тыкъежьэжьыгъ. Мыкощыгъоми, щыгъын нахь онтэгъу зи къаштэшъугъэп. Унэ зэтетымрэ, егъашӏэм аугъоигъэ ӏапӏэмрэ ӏэкӏыбым къэнагъэх. Сыгуи афэузрэп. Зы нэгъэупӏэпӏэгъукӏи емыджэнджэшэу Пщымаф къыкӏегъэтхъы. Тхьаегъэпсэу дахэу къытпэгъокӏыгъ, дахэ къытиӏуагъ. Яри ӏуизи фондыми, ари фондыми эс бзылъфыгъэхэри, хъулъфыгъэхэри Асади дэхэ дэдэу тиӏофхэр зэрагъэкӏокӏыгъ. Ары янахь ӏофыр. Янахь ӏофыр мы бзэр тшӏэрэп, хабзэр тшӏэрэп, тыдэ тыкӏощт тшӏэрэп. Ахэр зэшӏуахыгъ. Джадэу джар тигуапэ нахьыбэ сыд цӏыфыр лӏы хъумэ Кавказ чӏыналъэм исэу ныбфакӏи лӏэщтэп ар. Мэзым кӏэхьами ишхыщт, ышхыщтыр. Апэрэ ӏэпыӏэгъоу Сирием къикӏыжьыгъэ унагъохэм фэтэрхэр афаубытыгъэх, мэзитӏу ӏупкӏэр афатыгъ, ахъщэкӏэ шӏуагъэ арагъэкӏыгъ. Джырэкӏэ тилъэпкъэгъу нэбгырэ тӏокӏищ фэдизмэ фэсыжь апщи араӏуагъ. Пчъагъэр къэблэгъэрэ уахътэм лъыкӏотэщт. Къэкӏожьырэр къыздэкӏожьырэр ашӏэ, унэ зэрарамытытыр ашӏэ. Ау джа мэзищым кӏоцӏ итхылъ къыздэкӏэу, фитыныгъэ къызыреткӏэ мы илъэситфым кӏоцӏ итӏанэ гражданин России хъужьыт. Джа илъэситфым кӏоцӏ темыжэу зитхылъ къыдэкӏыгъэм Мэфэхьаблэ къызыкӏилъхьэкӏэ чӏыгу етэты. Чъыгхатэрэ хэтэрыкӏхэмрэ зыщилэжьышъущт чӏыгу ӏахьыр Пщымаф ишӏоигъоныгъэ закъу. Джырэкӏэ хъулъфыгъэм мафэ къэс Мыекъуапэ къекӏухьэ. Къалэм иурам анахь цӏыкӏухэм къащегъэжьагъэу къушъхьэ, псыхъо пэпчъ ылъэгъу шӏоигъу. Плъэгъуным фэдэп зэхэпхыныр. Тыкъэкӏуа нэужь тлъэгъугъэр а зэхэтхыгъэм нахьи нахь гъэшӏэгъонэу дахэ. Нахь гохь, нахь уигу къызэӏуехы. Ары сӏорэ слъэгъумэ зэ синэӏуасэхэу Сирием исхэр ясӏощт, Мыекъуапэ къэпкӏухьан плъэкӏыщт тыгъэ къыптемыпсэу жьаум, чъыг жьаум уӏуетэу. Сапи зи щыӏэп, шхъонтӏэ къэкӏыгъэ закӏ, зыри жьы къабз. Къуижъ Аминэт, Яхъулӏэ Мадин, тхьамафэу икӏырэм.